Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 27 Desanm. Nou konmans avek bann gran tit. Servis fineray Msye Patrick Pillay in fer apremidi kot Katedral Sen Pol anvil. Travayer Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter ki'n montre plis devosyon dan zot travay sa lannen in ganny rekonpanse. Departman Lagrikiltir i dir ki lesel lakonpannyen ki prodwir manze zannimo in fini konmans prodiksyon e ki sitiasyon manze zannimo dan pei i ekspekte amelyore apartir Fevriye lannen prosenn. Servis Lapos i adopte en nouvo sistenm ki'n fer servis delivre parsel pli efikas. Prezidan Ramkalawan i anvoy mesaz kondoleyans pour Premye Minis Lenn swivan lanmor ansyen Premye Minis Manmohan Singh. Nou pas lo bann detay. En gran nonm dimoun in asiste servis fineray Msye Patrick Pillay, en personnaz tre koni dan lasosyete. Apard fanmir ek zanmi, parmi bann ki'n asiste servis fineray ti bann dirizan tou le trwa brans gouvernman, setadir Vis Prezidan Ahmed Afif, Sef Ziz Ronnie Govinden e Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne. Servis fineray ti deroul kot Katedral Sen Pol anvil. And if we die, we die to the Lord. So then, whether we live or whether we die, we are the Lord's. For to this end Christ died and lived again, that he might be Lord both of the dead and of the living. Zanmi Msye Pillay in dekrir li konman en zonm ki ti kapab eksprim son lekor klerman e avek konviksyon. Dan son temwannyaz, ser Msye Pillay, Pamela Knightley, in dir ki son frer ti en dimoun ki'n fer en diferans pour le meyer dan lavi plizyer dimoun. Pat has impressed me as someone who did not leave people he met indifferent. His stature and bearing might at first impose a certain deference, but his good manner with people soon dispelled reservations and invited trust and cordiality. To me, he was a man of ideas who expressed his convictions clearly and forcefully, making an impact on listeners, and his good fellowship and sense of humor softened the at times more somber facets of his notable personality. He made a positive difference in the lives of many. E enn son zanmi, artis renonmen, Leon Radegonde, ti retras en pe sa lanmitye ki in partaz avek Msye Pillay pandan sa anviron 50 an ki zot in konn kanmarad. Pour fer lekol Teacher Training College, TTC, e la nou ti konn kanmarad en pe plis. Se en pe letan pli tar ki nou lanmitye ti vreman konmanse, ler nou ti realize ki toulede nou ti kontan labote ek sa ki zoli. Nou'n reste atase avek kanmarad apartir sa moman. I a fer 50 an. Ti lepok kot mon ti ganny envite bal Kanmtole ki ou bann ser ti organize dan lakaz Madanm Paul, zot manman. Mon'n dans mon meyer laboulanzer laba, Pointe au Ciel. Apard fanmir ek zanmi ki ti asiste sa servis, parmi bann ki'n la kot Katedral St Paul anvil, ti dirizan tou le trwa brans gouvernman, Vis Prezidan Ahmed Afif, Sef Ziz Ronnie Govinden e Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne. Plizyer lezot o zofisye dan le trwa brans gouvernman in osi asiste sa servis, enkli reprezantan Legliz Katolik ek Legliz Anglikan. Reveran Danny Elizabeth in dir ki Msye Pillay ti en dimoun ki ti kontan lir e medite. E dan son sans limour, sense of humor ki ti annan, i ti enkilke dan son bann zanfan en kiltir endepandan. E sa ki son bann zanfan i ete ozordi, se akoz se li ki'n enkilke sa dan zot. I ti kontan lavi, i ti annan lazwa de viv. E Minis Pillay ti en dimoun senp e ranpli avek lasazes, ranpli avek limilite sirtou. Humility. I ti rekonnet son limitasyon konman en imen. E son lanmour pour son Bondye i endiskitab. I ti rekonnet son febles e i ti repanti son pese. E Minis Pillay ti napa lafreyer pour personn, apard ki son Bondye. E dan son enteraksyon avek lezot, sirtou avek bann zenn, bann dimoun ki ti travay avek li, Minis Pillay i en dimoun ki ti kontan ankouraz lezot. I ti motiv dimoun pour fer sa ki byen. Msye Patrick Pillay in en travayer servis piblik pour plizyer lannen. I ti konmans son karyer konman en ansenyan. Pli tar, in okip diferan pozisyon ministeryel, tel ki dan ledikasyon, lasante, kiltir ek zafer etranzer. Msye Pillay in osi O Komiser Sesel, Gran Bretagne. Ler in termin son karyer dan servis piblik, Msye Pillay ti antre dan politik, kot la i ti form parti Lalyans Seselwa. In kandida prezidansyel sa parti pandan premye tour eleksyon prezidansyel an 2015. Annefe, Lalyans Seselwa ti parmi bann parti politik ki ti zwenn ansanm pour etabli parti politik Linyon Demokratik Seselwa, LDS, ki ti ranport lamazorite sez dan eleksyon lezislatif an 2016. Msye Pillay ti ranport eleksyon dan distrik Anse Boileau e ti vin Speaker Lasanble Nasyonal. I ti demisyonnen dan sa pozisyon an 2018. Lapolis i rikord nevyenm ka aksidan fatal pour 2024. Sa zonm 58 an, Michel Charles, sorti Au Cap, ki ti'n admit dan unit swen entansif Lopital Sesel dan en leta kritik, an rezilta en aksidan ki ti arive le 24 Desanm Roche Caiman, in mor ozordi bomaten. Msye Charles, en aktivis parti US, ti kandida eleksyon Lasanble Nasyonal pour distrik Au Cap an 2020. Prezidan parti, Dokter Patrick Herminie, lo non parti e lo son non personnel, in pas son senser kondoleans avek fanmir e zanmi Msye Charles. Valdana Sultan i resevwar pri pour meyer ladministrater distrik pour sa lannen. Sa ti pandan en seremoni yer swar dan prezans Prezidan Wavel Ramkalawan e lezot travayer Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter. Pri pour meyer ladministrater distrik pour sa lannen in al pour Valdana Sultan. Madanm Sultan i ladministrater distrik Grand Anse Mahé. Sa i en louvraz kle dan gouvernman lokal ek zafer kominoter pour devlopman kominote. Donn lenportans tou travay, pa negliz okenn bout ou travay, fer otan pli vit posib sa ki annan pour fer, e akoz ou pa zanmen konnen kwa ki pe vini demen, e annan lantant avek ou zabitan, otan ki ou kapab, ou la pour deservi ou zabitan, deservi ou zabitan o maksimonm ki ou kapab. Menm parfwa i annan bann ti keksoz pa tonm dapre sa ki ou anvi, me selman pa ki ou dekouraze. Ladministrater distrik Pointe Larue, Nadine Acon, ti sorti dezyenm e osi ganny rekonpanse pour ladministrater distrik ki'n pli rezilyan. Ladministrater distrik Takamaka, Léon Florentine, ti sorti trwazyenm e i ti osi ganny rekonpanse pour ladministrater distrik ki'n fer bokou transformasyon dan son travay. Meyer office manager, Jeda Gatine, i ganny promote konman nouvo ladministrater distrik Glacis. Lanmour pour mon louvraz ki mon annan, mon devosyon, mon persiste, e osi sa ki'n pous mwan pour mon kapab ozordi resevwar Best Office Manager. Zanvye, mon pou antre dan mon plas ofisyelman as DA. Madanm Sultan e lezot ti resevwar zot pri pandan seremoni ki Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter ti'n organize pour rekonpans travayer ki montre plis devosyon dan zot travay pandan sa lannen. Sa bann lezot travayer i sorti dan diferan seksyon, tel ki kontabilite, ladministrasyon, servis simityer, zafer kominoter, parmi lezot. Pandan sa seremoni, Minis pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, Rose Marie Hoareau, ti osi souliny bann moman for pandan lannen 2024. We began 2024 dealing with the aftermath of the 7th December disaster. It was an extremely challenging time, but it showed us what we as a team are truly made of. We proudly launched our official website, a tool designed to enhance transparency, accessibility, and communication with the public. We also laid the foundation stones for several critical infrastructure projects, which will directly impact on the lives of our citizens. Sekreter prensipal pour sa minister i met lanfaz lo lenportans rekonpans sa bann travayer, sirtou apre lenplimantasyon result based management. Nou panse pour dir sa i adisyonnel ki nou vin avek, depi ler ki Public Service Bureau, gouvernman Sesel ti lans RBM, nou fer sir nou bann appraisal i ganny fer, nou verifye, nou double check, cross check tou keksoz. Tou dimoun i travay dir dilon lannen, me selman par kont i annan bann ki donn bokou, bokou plis, ki shine e ki bezwen ganny rekonnet. Pour ankouraz zot pour travay pli dir ankor. Seremoni ti fini ek en pti performans par John Wicks. Ansanm nou a fer linyon, nou a ed nou ser frer ki pli feb ki nou. Swivan mankman dan manze zannimo sa bann dernyen letan, Departman Lagrikiltir i dir ki Sesel, i dir ki lesel lakonpannyen lokal ki prodwi manze zannimo in fini konmans prodiksyon, me ki lezot lakonpannyen ki enport manze zannimo pa'n ganny lakantite manze zannimo ki zot ti pe ekspekte. Departman Lagrikiltir i dir ki baze lo diskisyon ki'n annan avek bann fourniser manze zannimo, fourniser manze zannimo, i ekspekte ki sitiasyon manze zannimo dan pei pou amelyore apartir Fevriye 2025. Dan en kominike ki Departman Lagrikiltir in anvoye, sa departman i dir ki i pe sirvey de pre sitiasyon manze zannimo dan pei, swivan mankman dan manze zannimo depi de trwa mwan. Sa departman in soulinyen ki i pa enport manze zannimo, me ki i pe travay avek bann lakonpannyen ki vann manze zannimo pour adres sa sitiasyon. Enn sa bann lakonpannyen se Ferox Feed, ki lesel prodikter lokal manze zannimo. Sa departman i dir ki prodiksyon tou kalite manze zannimo in konmanse la ki Ferox Feed in ganny bann materyo brit e ki sa pou fourni en stok regilye. Konsernan bann distribiter lo Mahé, sa departman in fer resorti ki zot ti ekspekte ganny 12 container manze zannimo le 20 Desanm, me zot ti selman ganny sis. Dimoun ti aste sa bann manze zannimo dan panik e an rezilta sa stok ti fini. Sa departman in osi fer resorti ki napa nouvo lenformasyon konsernan stok manze zannimo kot Meadows Feed. Departman Lagrikiltir in osi soulinyen ki konman bann aksyon pour anpes sa sitiasyon repete dan lavenir, zot an diskisyon avek bann fourniser ki'n eksprim en lentere enport manze zannimo e ki zot pe osi diskit lezot fason pour fasilit prosedir lenportasyon manze zannimo pour asir diversifikasyon dan fourniser. Sa departman i dir ki baze lo diskisyon ki in annan avek bann fourniser, sitiasyon manze zannimo pou amelyore apartir Fevriye 2025. In annan en gran amelyorasyon dan servis lapos sa lannen e in annan mwens konplent sorti kot kliyan. Sa i akoz lapos in adopte en sistenm pli efikas ki fer ki aprezan pran mwens letan pour bann parsel ki ariv lapos pour ganny delivre avek kliyan. Se manager pour marketing servis lapos Sesel, Meryl Esparon, ki'n dir sa ler i ti pe donn en bilan lo servis lapos pour sa lannen. Dapre manager pour marketing kot servis lapos Sesel, Meryl Esparon, ver lafen Desanm sa lannen, zot pou'n fini resevwar anviron 280,000 parcel. Desanm i en mwan ki vreman okipe parey labitid, kot zot in met en rekord kot dan en zour zot pe delivre en maksimonm 500 parcel. Madanm Esparon i fer resorti ki sa lannen i enn ki'n enteresan pour servis lapos. In en lannen kot nou'n vwar bokou sanzman, sirtou an se ki konsern nou bann prosedir, kot nou'n anmenn en pti pe plis linovasyon pour fer nou prosedir pli efikas. E parey toultan, lapos i en landrwa kot volim pake i toultan bokou. Alor, in en lannen kot in annan son sikse, I annan osi serten challenges, me an zeneral, mon pou dir, in en bon lannen. Pli gran lakonplisman servis lapos sa lannen, se ki zot in resevwar mwens konplent ki labitid avek kliyan, akoz en nouvo sistenm ki zot in met an plas, ki'n fer zot servis vin pli efikas. Oparavan, nou ti bezwen war nou pe fer antre detay kliyan manuel ler zot fer vini en pake. Me la, avek nou nouvo sistenm, mannyer nou pe fer, sa pake depi kot i pe vini, ou kapab dir tou detay in fini antre dan sistenm. In fini ganny preloaded. Prezan, ler i ariv kot nou, i fer li vitman. Konmsi pour nou kapab klasifye e apre pour nou notifye kliyan toudswit ki zot pake in pare. E apre osi nou war nou servis door to door, dimoun in konn plis lo la, e dimoun pe servi plis sa servis kot nou pe delivre pake direkteman kot zot ladres, e nou bann pri osi vreman afordab. E sa i ede, in ede osi pour tir bokou presyon lo nou servis kot kliyan i vin kolekte. Sa servis delivre parcel kot lakour ki Madanm Esparon pe koz lo la, i kout 30 a 80 roupi depandan lo rezyon kot ou reste, e sa kou i pour sak livrezon e non pa pour sak parcel. E Madanm Esparon in osi koz lo sa scam ki pe sirkile lo rezo sosyal ki pe dir ki Lapos pe vann bann parcel ki'n ganny deklare perdi oubyen bann ki pa'n ganny kolekte. In demann manm piblik pour reste vizilan e pa vin viktim bann tel scam. Mon ti a voudre dir avek manm piblik ankor enn fwa, kot servis Lapos, nou annan nou en lobligasyon pour nou delivre en pake, maksimonm zour ki nou gannyen se 30 zour. E si pandan sa 30 zour nou pa kapab delivre sa pake, nou oblize pour nou fer sa pake retourn back to the sender. Sa i en obligasyon ki Linyon Iniversel Postal i mete, e tou lapos ki en manm avek sa linyon, zot bezwen abide avek sa regilasyon. Alor, napa okenn sirkonstans ki Lapos i vann parcel ki pa'n ganny delivre oubyen ki'n ganny rekorde konman perdi, e nou pa fer okenn donasyon osi sa bann parcel. E si zot annan okenn doutans, petet zot vwar en keksoz ki pa lo paz ofisyel Lapos, plito zot call nou, anvoy nou en email oubyen en mesaz lo nou paz ofisyel lo medya sosyal, e nou ava kapab klarifye zot bann dout. Me toultan reste azour avek bann scamming tactics ki la deor, e pa ouver sa bann link ki pe sirkile, e sirtou pa donn zot lenformasyon labank. Nou Lapos, nou pa pou zanmen demann en dimoun son kont labank atraver ni en text, ni en link lo medya sosyal. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy mesaz kondoleyans pour Premye Minis Endyen Narendra Modi, swivan lanmor ansyen Premye Minis Manmohan Singh. Sa mesaz in osi al pour fanmir sa ansyen Premye Minis e nasyon Lenn. Prezidan Ramkalawan i dir dan son mesaz ki ansyen Premye Minis Singh in kit en leritaz ki kontinyen enfliyans lavi bokou sitwayen Lenn ziska ozordi. I azoute ki nou rekonnet kontribisyon signifikan sa ansyen Premye Minis pour ranforsi plis sa partenarya for ki egziste ant Sesel avek Lenn e sa sipor kontinyel ki Lenn in donnen anver devlopman sosyo-ekonomik Sesel tou sa bann lannen. I laprev langazman sa ansyen Premye Minis pour mentenir sa pozisyon Lenn konman en partner kle pour Sesel. Termin bilten pour ozordi swar. Mersi pour swiv.